Tsawra ai nu wa hpung shawa ji nban yawng ngwipyaw nga myit ga. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw kabu gara ai, Karai Kasang kaw na bawsin makawp maga lam woi ai chyeju ni nu wa ni yawng a ntsa e tutnawng e anga nga u ga law. Covid ana chyam ra nga majaw, anhte yawng myit ru myit tsang hkrum nga ga ai. Machyi makaw hkrum ai ni mung law law rai nga saga ai. Nta masha yawng machyi hkrum ai ni mung nga nga ga ai. Nkau loi hkyam sa hku machyi hkrum rai nna, bai bran wa saga ai. Nkau mi gaw anhte laja lana rai nna, machyi hkrum nga ga ai. Karai Kasang woi la hkrum sai ni mung law law rai sai. Yawn hkyen hkrum, myit kaji karen hkrum rai nga ga ai. Anhte shada da kawan katsan n-gun jaw re lam, n dut n dang galaw na yak ai. Makoi mayang lamang ni hpe masha law law hte n mai galaw, online Zoom hku makoi mayang re ni mung anhte galaw nga saga ai. Ndai ten na hpung woi ladat hpe atsawm ai myit yu rai nna, ladat shaw woi awn nga ga ai. Hkamja lam hte seng ai matsun ni hpe ma anhte hkan sa rai nna, galaw gun hpai nga ga ai. KBC hpung sara magam dap, shamai shatsai sasana magam dap ni woi awn rai nna, si du ni hte rai nna, anhte bawng ban jahkrup rai nna, dai ni na hpung woi lam hpe sharin hpawng ni mung galaw rai, bawng ban hpawng ni galaw rai nna, anhte woi awn sa wa nga ga ai. Nu wa ni yawng chye hte maren, dai ni na machyi makaw ahkying aten, oxygen ra ai majaw, ndai hpe mung anhte lam tam lajang nga ga ai. Ya shawng ninggam hku nna, cylinder ndai lu hkra rai nna, buga ginwang ni de karum shadu lu saga ai re. Oxygen jak shapraw ai jak lahkawng anhte htet da saga ai re. Lawan lu na matu mung akyu hpyi karum ya mi. Myitkyina kaw langai, mung myit sinli, Kutkai kaw langai rai nna, shadun na matu hkyen lajang nga saga ai re. Ndai bungli ni a matu ra ai ja gumhpraw alu, lap sen 4100 jan rai nga ai. Ndai lapran nu wa hpung shawa ni sharawng shara rai nna alu jaw bang ya ai. Ya dai ni du hkra rai yang sen, lap sen 2400 jan anhte lu nga saga ai re. Mungdan kata hpung shawa ni sut du ni n nga, maigan shara shagu du nga ai nu wa hpung masha ni n nga, alu jaw bang ya ai, grai chyeju dum ai, yawng hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai, matut nna mung naw shang lawm shajang ga, ngu na mung ga saw shana dajin ai hku re. Buga hpung ni, Covid Response Committee ni hpaw rai nhtawm e, karum daw jau ai bungli ni hpe mung galaw nga saga ai re. Ginjaw ginwang buga ni mahkri shawn rai nna, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ndai mayak, ndai hpe awng dang lu hkra, tawt lai lu hkra, ninghkap lu na, daw jau sa wa lu na matu anhte galaw nga ga ai re. Anhte galaw lu ai shadawn shadang tang du ai lam n nga na re. Galoi mung n galaw yu ai magam bungli ni mung rai nga ai. Dai majaw, maga mi de anhte Karai Kasang sha anhte hpe karum ya lu, anhte hpe hkye mawai la lu ai re majaw, kamsham myit hte akyu hpyi ai lam ninggam shatsaw rai nna, n-gun dat ga, ngu na mung, nu wa hpung shawa yawng hpe htet shana mayu ai. Myit n yaw ai sha, Karai Kasang kaw hpyi nem sit shang ga. Yerusalem mare hpe hpyen ni wang da ai aten, hkawhkam Yehosahpat gaw, anhte a n-gun hte hkap manga kau lu na n rai, kaning di na mung anhte n chye saga ai, anhte a myi nang hpe mada yu nga saga ai, nga nna akyu hpyi let, mung shawa ni hpe woi awn ai, hpang shadum e shanhte Karai Kasang makawp maga hte awng padang lu la ma ai re. Dai ni anhte mung Karai Kasang hpang de sharawt mada let, Karai Kasang kaw na n-gun lagaw atsam marai, Karai Kasang kaw na nyan machye machyang lu la nna, ndai ru yak kyin dut ai lam hpe awng dang du, tawt lai lu na, matut na shawng de anhte lahkam sa wa ga. Grau nna ndai laman, KBC hpung masha dinghku ni hta yawn hkyen hkrum ai ni law law rai saga ai. Anhte a Ngu buga hpung hta sha pyi, ndai bat lahkawng lapran Karai Kasang woi la sai marai 15 rai nga ai. Mandalay, Lashu, Kutkai, Muse, Myitkyina, Manmaw, Hpakan hte kaga, maigan kaw nga, nawku hpung ni kaw n nga, ginwang ni kaw n nga, yawn hkyen hkrum ai lam ni anhte dingyang hkrum nga ga ai re. Shani shagu ngu na yawn hkyen shiga ni anhte na lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai zawn mayak kyin dut ai ten, anhte gara hku lai di lu na, Yawhan 14 kaji 1 hta, nanhte myit hkum ru myit, nga na Madu Yesu tsun ai. Sape ni grai myit ru nga ten, n ji n mu hkrum nga ten, Madu Yesu tsun ai mungga re. Dai ni anhte mung ndai mungga hta n-gun la ra nga ga ai. Sape ni, shanhte a kan bau bung ni yawng kau da nna, Madu Yesu hpang hkan ai. Madu Yesu shanhte a sara wa, shanhte a ningbaw wa, shanhte a manang, shanhte hpe woi awn ai wa, shanhte a myit mada shara, ningbaw wa rai nga ai. Ya shanhte hpe tawn kau da na lam shanhte hpe tsun hpang ai. Yawhan 13 kaji 33 hta, ngai sha ni e, ngai nanhte hte hkring mi naw nga na nngai. Nanhte ngai hpe tam na marin dai, ngai wa shara de mung nanhte n du lu na myit dai. Shanhte hte hkring mi sha nga lu sa na lam, Yesu shanhte hpe tsun ai. Daw kaji 13 kaji 36 gaw, Simun Petru gaw, Madu e, nang gade sa mat wa na n ta? Ngu nna Yesu hpe san wu ai. Yesu gaw, ngai sa wa ai shara de nang ya n hkan lu na ndai. Hpang de she hkan nang lu na rin dai, ngu nna htan wu ai. Ndai lam Madu Yesu sape ni hpe tsun ai shaloi, sape ni myit n ji n mu byin ai re. Tinang hpe woi awn nga ai wa, tinang hpe kau da na lam tsun ai shaloi, myit mada shara n nga mat sai zawn, shanhte hkam sha nga ma ai. Myit ru hpa rai nga ai. Yesu gaw shanhte hpe n-gun jaw ai, nanhte myit hkum ru myit, nga na, Yawhan 14:1 hta shanhte hpe n-gun jaw ai re. Nanhte myit hkum ru myit, nga na tsun ai hpang e, lam mali hpe hkan sa na matu, sape ni hpe Madu Yesu sharin ya, shadum ai hpe mu lu ai. Lam langai gaw, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam mi, nga na, sape ni hpe Madu Yesu shi hpe kam na matu, myit ru nga ai ahkying ten hta, dai hku na tsun ai re. Dai ni Madu Yesu anhte kam hpa ai Madu rai nga. Anhte shi hpe kamsham ai a marang e, anhte a htani htana lam du hkra, shi anhte hpe woi lakawn lu ai Karai Kasang mung rai nga ai. Htani htana lam hte seng na pyi, anhte kam hpa lu ai wa re majaw, dai ni ndai dinghta ga na anhte a ru rayak lam, myit rup myit tsang lam ni mahkra hta mung, shi anhte hte rau nga nna, anhte hpe karum ya lu, anhte hpe n-gun lagaw shaja ya lu, anhte hpe lam woi ya lu ai wa mung shi re. Dai majaw, ngai hpe mung kam mi, nga na Madu Yesu tsun ai re. 1 Petru daw kaji 5 hta, kasa Petru hpang e shi bai anhte hpe n-gun jaw ai. Shi nanhte hpe myit dum ya nga majaw, nanhte a myit rup myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Dai ni anhte a myit rup myit tsang lam, anhte a yawn hkyen lam, Madu Yesu anhte hte rau nga re majaw, shi hte rau tawt lai lu na ga ai. Shi hta anhte kamhpa manoi na matu, lam langai hku na Madu Yesu tsun nga re. Lam lahkawng ngu na hta, anhte a matu nga shara lajang da ai hpe kamsham ra ga ai. Daw kaji 2 hta, nye Wa a nta nga shara law law nga ai. Dai n nga yang gaw, n nga ngu nna ngai n tsun ai nga na n rai. Kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa na nngai. Ya ndai bat lapran Karai Kasang woi la hkrum ai anhte a kaji kawa ni hta, Sara kaba Reverend Doctor Lahki Gam Awng, ndai July 26 ya Karai Kasang woi la sai re. Anhte a Sara kaba Reverend Ta Shi Brang, July 30 ya shani Karai Kasang woi la sai, ndai bat lapran sha rai nga. Sara kaba Reverend Greng Hting Nan, July 31, Karai Kasang woi la sai. Kaga mying n tsun ai hpung masha ni Karai Kasang woi la ndai lapran e nga nga ai. Madu Yesu lajang da ai nga shara, ya ndai chyum ga, nye Wa a nta nga nna tsun ai. Kamsham ai ni a matu sumsing mungdan, nta majing de shanhte du wa sai. Dai ni anhte yawn hkyen hkrum nga ai, ngam nga nta masha ni n nga, hpung masha ni n nga, anhte n-gun la shara re. Yawn hkyen ai ten anhte a myit mada shara, shadaw shalan shara, n-gun la shara, Madu Yesu anhte a matu nga shara lajang ai hpe anhte myit mu myit hkut kamsham ai hte maren, ndai shadaw shalan n-gun la na mungga anhte hkam la lu ga ai re. Lam masum ngu na hta, Madu Yesu shi a ga sadi, shi a ga ndat hta anhte kamsham ra ga ai. Hpa baw ga sadi rai ta? Daw kaji 14 hta, ngai nga nga ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai bai sa nna, nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Dai ni anhte hkrum ai mabyin mahkra, Karai Kasang a lata kaw re, Karai Kasang yu nga, mu nga, Karai Kasang up hkang nga re. Shi anhte hte rau rai nga majaw, shi hpe anhte kamsham ai hte, shi kaw na n-gun lagaw atsam marai, shi anhte hpe karum matsan dum ai, anhte lu la re. Madu Yesu shi nga nga shara, anhte mung nga lu na, anhte hpe shi ga sadi tawn da ai sha n-ga, hkam lu jan lu na n-gun lagaw atsam, chyeju ni jahpring ya na mung, anhte hpe ga sadi tawn da ai hpe anhte kamsham n-gun la ra ga ai. Jahtum lam mali hku nna, Madu Yesu shi hkyen lajang ai lam matsun hta, anhte kamsham hkan sa ra ga ai. Daw kaji 4 kaw na 6 hta, ngai sa wa ai shara de du ai lam nanhte chye nga myit dai, ngu ai. Shaloi Htawma gaw, Madu e, nang gade sa wa na pyi anhte n chye ga ai mi? Lam kaning rai chye ga ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Karai Kasang kaw du wa lu na lam, sumsing nta, sumsing mungdan de du wa lu na lam matsun, Madu Yesu shi hku nna sha rai nga ai. Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Madu Yesu hte anhte rau hkawm, rau sa nga ga ai majaw, shi hkyen lajang ai lam matsun, masing, ndai kaw na anhte n yit ai sha, anhte hkan nang hkan sa lu ga ai re. Dai majaw nanhte myit hkum ru myit, nga nna Madu Yesu anhte hpe tsun ai hte rau, shi hpe kamsham na lam, anhte matu nga shara lajang da ai hpe kamsham na lam, shi jaw da ai ga sadi, ga ndat hta kamsham let asak hkrung na lam, shi hkyen lajang ai masing, shi a matsun hku kamsham nna hkan nang hkan sa na lam, anhte hpe shadum da nga ai re. Anhte a ru yak kyin dut lam, yawn hkyen myit kaji karen lam, mungkan ga na nni nkri lam mahkra hta, dakring dakan rai nga na, Madu Yesu anhte hpe htet da ai re. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, nga nna mung Madu Yesu tsun nga ai re. Dai majaw, anhte mung shi hpe kamsham ai a marang e, dang kau lu ai ni anhte tai na ga ai. Anhte a shawng lam, ru yak kyin dut lam ni hpring nga rai timung, Madu Yesu hte rau anhte awng padang hkrun lam hta matut nna hkawm sa wa ga, ngu na n-gun jaw let mungga hpe hpungdim ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.